download na guys. Click nyo lang. Accept and continue. Tapos kayo na bahala kung magpapa-skip nyo lang guys. No thanks. Search nyo Chrome Web Store guys. Hintayin nyo lang guys. Tapos yun lang guys. Tapos pindutin nyo to. Tapos ito guys tingnan mo yun. Ito may mini search bar. Tapos search nyo Roblox earn. Click nyo lang. Mag sign in kayo guys. Add to Chrome. Okay. Tapos i-back nyo. Tapos remove to Chrome. Tapos add to Chrome nyo ulit. Okay. Ipupunta kayo nyan dito. Pagkapasok nyo, i-enter nyo lang ang username nyo dito. Yan guys. Tapos magaganto yan. Tapos dito meron dito. Tapos gamitin nyo guys ang code na to para magka 5 Robux na agad kayo. Yun lang guys. Gawin nyo para magka Robux kayo. Salamat.